Je m'appelle Louise Vandel, je suis artiste plasticienne et je travaille principalement le dessin au sein de ma pratique. Ce cycle-là, on s'était dit que ça pouvait être très intéressant de faire le même sujet, donc une nature morte, mais avec 3 médiums différents. Donc la semaine dernière, nous avons fait au fusain. Le fait d'utiliser un médium comme le fusain était aussi intéressant de commencer par cet outil-là, puisqu'on pouvait voir plus facilement les différents degrés de gris et qui vont nous être utiles par la suite pour travailler la couleur, comme nous allons faire aujourd'hui grâce à l'aquarelle, qui donc va nous donner un rendu beaucoup plus léger et beaucoup plus aérien. Et le fait de travailler l'aquarelle en deuxième, vous allez voir, on va le voir un petit peu ensemble, c'est qu'en fait c'est un médium qui certes est de la peinture à proprement parler, mais ça se rapproche beaucoup plus d'un comportement de dessin parce qu'on va travailler en réserve, plus qu'un comportement de peinture où là on va travailler en superposition de couches opaques.